Саламлатӑп! Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Паллашма ҫеҫ мар, туянма та пулать. Республикӑра паян Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхне пӗрлештерекен ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Саккунсем пурнӑҫпа шайлашуллӑ пулччӑр. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ҫӗнӗ йӗркесемшӗн сасӑларӗҫ. Чӗрӗк ӗмӗр сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Василий Николаевӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Ҫӑкӑртан аслӑ ан пул, иккӗмӗшӗнчен те вӑл шутра. Тупӑш парсан уйрӑмах. Хӑй ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмине урӑх тӑрӑха сутлӑха кӑларакан Чӑваш Ен 11-мӗш хут ял хуҫалӑх ҫыннисене Шупашкарта пухрӗ. Николаев урамӗнче суту-илӳ лаптӑкӗнче ҫӗрулми 2019-мӗш курав уҫӑлчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе ӑслӑлӑх анине сухалакансене, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗнчен тупӑш уҫлакан усламҫӑсене кӑсӑклантармалли унта нумай пулчӗ. Пӗрисем кӗленче савӑтра ҫитӗнтернӗ паха ҫӗрулмин калчипе мухтанаҫҫӗ пулсан, теприсем иккӗмӗш ҫӑкӑртанах янтӑланӑ ӳт-пӗве сип кӳрекен эмел сӗнеҫҫӗ. Раҫҫейри 21 тӑрӑхри 88 пӗрлешӳ, ҫавӑн пекех Беларуҫ ҫӗрӗ ҫинчи вӑрттӑнлӑхсене уҫса паракан куравра Чӑваш Ен те вӑл шутра. Ҫынсем хӑйсем ҫӗр ҫинче ӗҫлесе туса илнӗ ҫӗрулмине ытларах хаклаҫҫӗ тесе каласшӑн. Хуҫалӑхсем кам паянхи куна ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ, пирӗн пур ҫамрӑксем те, ватӑраххисем те, вӗсем хӑйсен ҫӗрулмине сутаҫҫӗ Чӑваш Республики территорийӗнче те, ҫавнашкалах Мускава та кайса сутаҫҫӗ, Чулхулана та, Хусанта та тата ытти хуласенче. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем паян ҫитӗнтернисӗр пуҫне сутма вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Сиплӗ те тутлӑ, паха та шутлӑ. Хаклашмалӑх, суйламалӑх тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрулми. Анчах ӑна ҫитӗнтерме, унтан та ытла тупӑш илме ӑслӑлӑхпа ӗҫ-хӗле тӗрӗс пӗтӗҫтермелле. Эпир кӑҫал 23 миллион долларлӑх сутнӑ пулсан тӗрлӗ продуктсене 24-мӗш ҫулччен пирӗн 46 миллион долларлӑх сутмалла. Кӑна сутас сутиччен малтан пахалӑхлӑ продукцине туса илмелле. Ку тоже тӗп тивӗҫтермелли. Кӑҫал эпир ҫӗрулмине Казахстана виҫӗ хуҫалӑх пирӗн ӑсатнӑ ӗнтӗ пӗр. Вӗсем пахалӑхлӑ ҫӗрулми. Малашне ҫакӑн пек предприятисен шутне ӳстерсе пымалла пирӗн. Наукӑпа пӗрле килӗштерсе ӗҫлесе пымасан эпир ҫак цифрӑсене тултараймастпӑр. Паянхи кун эпир ҫак шултӑра хуҫалӑхсенче 140 пин ҫӗрулми туса илетпӗр пулсан тонна, пирӗн 24-мӗш ҫулччен 160 пин тонна ҫине тухмалла. Хальччен чакса пынӑ вӑл. Пӗлтӗрхи типӗ килнӗ ҫул ҫак уйрӑмах курӑмлӑ пулчӗ. 144 пин тонна ҫӗрулми пухнӑ. Кӑтартӑва 160 пин тоннӑна ҫитерес тесен кӑҫал тепӗр 1500 гектара вӑрлӑхпа шуратмалла. Ҫитӗнӳсем те пур. Иртнӗ ҫул иккӗмӗш ҫӑкӑра Казахстан ҫӗршывне пин тонна ытларах ӑсатма Чӑваш Ен мехел тупнӑ-тупнах. Йывӑрлӑхпа пиҫӗхнӗ ҫитӗнӳсем вара чылай тутлӑрах. Ҫакна ӗнентерчӗ кӑҫалхи курав. Паянхи кӑларӑм вӗҫӗнче ҫӗрулми куравпа эпир сире тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпар пирки. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсен черетлӗ ларӑвӗнче пулас саккунсене тишкерчӗҫ. Паян хускатнӑ ыйтусем вырӑнти хутсене ҫӗршыври йӗркепе пӗр шая лартма тивӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйламалла пулать. Суйлавҫӑсен ирӗкне палӑртакан саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Мӗншӗн тесен Раҫҫей шайӗнче сасӑлава хутшӑнас текенсен йышне анлӑлатнӑ иккен. Калӑпӑр, федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн малашне килти арест хунӑ ҫын та суйлава кайма пултарать. Ҫапла пулмалла та. Енчен те йӗрке хуралӗсем пӗр-пӗр ҫынна суд пуличченлӗхе килте ларма хушнӑ пулсан, епле-ха ӑна айӑплӑ тесе ҫирӗплетӗн? Паллах, ҫак йышри суйлавҫӑсене сасӑлава хутшӑнма ирӗк памаллах. Совет Союзӗ тата Раҫҫей Геройӗ ят илнисен малашне тата тепӗр ҫӑмӑллӑх пулӗ. Патшалӑх сӗнекен социаллӑ найм текен меслетпе вӗсем черетсӗрех хваттер илме пултараҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн комитет ертӳҫи Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, шел пулин те, пур паттӑрӑн та ҫакнашкал май пулмӗ. Ҫӗнӗ йӗрке пурӑнмалли ҫурт-йӗр е хваттерсӗр ҫынсене кӑна пырса тивет. Депутатсем паян ҫавӑн пекех Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗпе ветеринари ӗҫне йӗркелессипе, вак тата вӑтам шайри усламҫӑсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парассипе ҫыхӑннӑ саккунсене те хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Чӑваш Ен экономикине аталантарас тесен укҫа хывма хатӗр тулашри усламҫӑсене явӑҫтарса ӗҫлемелле. Ку пӗрремӗшӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсенчи пурлӑха тара панӑшӑн парӑм пухӑнса кайнӑ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Ку иккӗмӗшӗ. Ҫакӑн пек тӗллевсем Ҫӗнӗ Шупашкар ертӳлӗхӗ умне лартать республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Кунта инвесторсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта 1000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫитес вӑхӑтра Химпром предприяти водород хутӑшӗ кӑларакан завод хута ярӗ. Паллах, кунашкал проектсем хула экономикине аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар бюджет тупӑшне те ӳстернӗ. Хула иртнӗ ҫул тата та нумайрах ӗҫлесе илме пултарнӑ. Анчах муниципалитет пурлӑхне тара панӑшӑн 40 миллион ытла парӑм пухӑнса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Нумаях пулмасть ыйтӑм ирттерни ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ. Чи ҫивӗч ыйту – халӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Иккӗмӗш вырӑнта – медицина пулӑшӑвӗ. Эппин, ҫак ыйтусемпе ытларах тӑрӑшмалла. Наци проекчӗсене тӗпе хурса ӗҫлени хулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗ. Кӑҫал муниципалитетра ҫулсене тата ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртессипе ятарлӑ программа хута каймалла. Тӗкӗрҫ катине те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Вӗренӗве те пысӑк тимлӗх. Ҫулталӑк вӗҫӗнче химипе механика техникумӗнче ача-пӑча кванториумӗ уҫӑлмалла. Ырӑ пуҫаруллӑ ҫамрӑксене республика правительстви яланах пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ стипенди илме тивӗҫ пулнӑ яшсемпе хӗрсене свидетельство парса чысларӗ. Ефремовсен ҫемйине вара амӑш капиталне илме сертификат. Спутник хулара пурӑнакан ҫамрӑк кил-йышсене тепӗр ырӑ хыпар. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫитес ҫул 200 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлеменрен парӑм 2 миллиард та 339 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫен пысӑк пайӗ 70 проценчӗ коммуналлӑ технологин компанине пырса тивет. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче «Газпром» пӗрлешӗвӗн канашӗн ертӳҫи Виктор Зубцов йӗркеленӗ видеоканашлура пӗлтерчӗҫ. Канашлура газпа тивӗҫтерес, унпа усӑ курас тӗлӗшӗнчи лару-тӑрӑва тӗплӗн тишкерчӗҫ. Ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисем коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳпе чылай ҫул ӗнтӗ пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче те пӗрре мар сӳтсе яврӗҫ, анчах кӑлӑхах. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах бюджет организацийӗсен парӑмӗ 27%, уйрӑм ҫынсен 8% чакнӑ. Кӑтартӑва лайӑхлатма йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ муниципалитетсене республика бюджетӗнчен хушма укҫа пани пулӑшнӑ. Коммуналлӑ тытӑма ҫӗнетес енӗпе те Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫултанпа Ҫӗмӗрлере тата Куславккара котельнӑйсем хута яма 422 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Виктор Зубков кӑвак топливӑшӑн вӑхӑтра тӳлемен явапсӑр усламҫӑсене явап тыттармаллине астутарчӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫламаннисемпе тӗлпулусем йӗркелеме сӗнчӗ. Сӑмах май, Раҫҫейри ытти регионсенче те парӑмпа татӑлма васкамаҫҫӗ. Ҫак тапхӑр тӗлне кӑтарту 181 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев канашлӑва вӗҫленӗ май йывӑрлӑхран тухас тесен ҫирӗпрех йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Пухӑннисене ҫивӗч ыйтупа тимлӗрех ӗҫлеме ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗ Чӑваш СССРӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех СССР ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Лаврентий Таллеров ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Литература музейне унӑн тӑванӗсем, ентешӗсем, ӗҫтешӗсем Лаврентий Васильевича сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑпка юрри, Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курнать, Хӗвел ҫаврӑнӑш, Ылтӑн ҫӳҫ, Эрхип мӑнукӗ Эрхип кӗнекесене вуламан е ҫак ятсене илтмен ҫын сахал пулӗ. Тӑван литературӑра анлӑ йӗр хӑварнӑ Лаврентий Таллеров пурнӑҫӗн юлашки кунӗчченех пултарулӑх ӗҫӗнчен пӑрӑнман. Хайлавсенче тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратма, хисеплеме вӗрентнӗ. Чӑваш ҫыннисенчен вот уйрӑлса тӑрать вӑл хӑйӗн пӗлӗвӗпе, тарӑн чӑвашлӑх пӗлӗвӗпе тата пурнӑҫ пӗлӗвӗпе, вӗренӳ таланчӗпе, хӑйӗн ҫивӗч сӑмахӗпеле, литература сӑмахӗпеле, сӑнарлӑх енӗпеле питӗ палӑрса тӑратчӗ. Вӑл хӑйӗн произведенийӗсенче пуринче те яланах чӑваш мӗнле аталанса, ҫӗнелсе пырать, пурнӑҫа чаплантарать. И кашнин геройӗн ӑшчикне кӗрсе тухнӑ пек вулакан патне ҫитерме пултаракан писательччӗ. Чылай ҫул Лаврентий Таллеров тӑван районӗнче Каҫал тӑрӑхӗнче тухса тӑракан «Октябрь ялавӗ» хаҫатра тӑрӑшнӑ. Вунӑ ҫула яхӑн «Коммунизм ялавӗ» хальхи «Хыпар» хаҫат редакцийӗн культура, литература тата ӳнер пайне ертсе пынӑ. Унтан «Тӑван Атӑл» журналӑн тӗп редакторӗнче вӑй хунӑ. Литературӑри ӳсӗмсене хакласа ӑна Чӑваш халӑх писателӗ ята панӑ. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек паллӑ ҫынна нихӑҫан та манмасть. Ӑна пӗлмен, ун ҫинчен илтмен, унӑн произведенийӗсене вуламан ҫын пирӗн тӑрӑхра ҫук пуль тесен те юрать. Кашни ҫулах унӑн ҫак асӑннӑ кунне ирттерме тӑрӑшатпӑр. Унӑн произведенийӗсенчи сӑнарсемпе тӗплӗн паллашатпӑр. Мӗншӗн тесен унӑн калавӗнчи, романӗнчи, прозӑллӑ произведенисенчи геройсем вӗсем пирӗн ял ҫыннисем. Манӑн аннен пиччӗшӗ, вӑл мӗн пӗчӗкренех ҫавӑн пек ӑслӑ-тӑнлӑ, питӗ пултаруллӑ ача пулса ӳснӗ. Шкулта та вӑл пӗрремӗш ача пулнӑ. Ӑна ҫитекенни пулман, спортпа та, ытти вӗренес енӗпе те. Питӗ нумай кӗнеке нумай вулама юратнӑ вӑл. Пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Юрий Артемьев критик, профессор та Лаврентий Таллеров пирки Турӑ чуптунӑ чӑн-чӑн талант тет. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять. Мана курсан йӑмра. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Чӑваш Енре ҫинҫе сасӑпа юрлакан арҫын тесен тӳрех куҫ умне Василий Николаев артист тухать. 30 парти ытла шӑратаракан опера ӑсти каллех халӑха хӑйӗн пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вӑл 25 ҫул сцена ҫинче пулнине паллӑ турӗҫ. Нарспи оперӑра Сетнер, Евгений Онегинра Ленский, Фигаро туйӗнче Базилио сӑнарӗсене калӑплакан кашни пилӗк ҫулта ятарлӑ уяв йӗркелесе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Юрлакан ҫемьере ӳснӗ Василий Николаев чӗрӗк ӗмӗр ӗнтӗ кунсерен каҫсерен сцена ҫине тухать. Музыка енӗпе пирӗн профессиональныйсемех пулман. Ман атте, анне купӑспа вылянӑ. Пиччесем купӑспа вылянӑ. Тепӗр пиччи халь те пурӑнать ӗнтӗ, вӑл та вылять. Юрлама юратнӑ яланах ҫавӑнпа та ман туш кӑмӑл пулнӑ юрламашкӑн, купӑспа вылямашкӑн, гитарӑпа вылямашкӑн. Оперӑра паллӑ партисене шӑрантарнипе пӗрлех эстрада юррисене юрланипе те пӗлет ӑна куракан. Ют ҫӗршыв, вырӑс тата чӑваш композиторӗсен 150 ытла хайлавне хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларать вӑл. Унӑн ҫитӗнӗвӗсенче пиччӗшӗн тӳпи те пысӑк иккен. Хӑй урӑх мӗнпеле шухӑш тытса шутланӑччӗ ӗҫлесе пыма тесе. Ну, эпӗ ӑна ҫавӑн пек хам рекомендаци патӑм сан хӑвӑн пурнӑҫна тӑвалла пурнӑҫлас пулсан терӗм, кайса вӗренмелле кирлӗ терӗм. Вӑл тӑрӑшакан ача пулса яланах, ӗҫлеме вӑл пултарса, ун тӑвас пулсан ӗҫсене вӑл яланах тӗплӗ тума тӑрӑшатчӗ. Килте те, ялта та, пур ӗҫе те, ҫавӑнпа та ман уншӑн савӑнас килет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ӗҫлеме килнӗшӗн тенор Анатолий Канюка вӗрентекенне тав тӑвать. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне тӑваттӑмӗш курсра ман педагог, профессор, народный артист Российской Федерации Анатолий Романович Канюка вокалпа мана вӗрентнӗ. Вӑл вара кунта ӗҫлекенскер, театр опера балетӗнче ӗҫлекенскер, мана каларӗ, Вася, айта, пирӗн пата театра пырса юрласа кӑтартатӑн та вара сана илме те пултараҫ терӗ. Вара ҫавӑнпах эпир хатӗрленсе килсе пире мана итлерӗҫ, вара ҫавӑнтанпа эпӗ ҫакӑнта ҫак сцена ҫинче ку таранччен ӗҫлетӗп. Гитара, фортепиано, баян, хуткупӑс, тӑрпа. Нумай кӗвӗ инструменчӗпе выляма пӗлет вӑл. И твои серебряные руки Тройки улетевшие сквозь года. Унӑн пултарулӑхне Пушкӑртра, Сартура, Чулхулара, Мускавпа Питӗрте тата ытти нумай пысӑк хулара та пӗлеҫҫӗ. Юрий Исаев ӑсчах Василий Николаевпа республика тулашӗнчи чӑвашсемпе тӗл пулнӑ чухне 15 ҫул каялла паллашнӑ. Унтанпа вӑл ҫинҫе сасӑпа юрлакан опера артисчӗн пултарулӑхне сӑнаса тӑрать. Тӗрлӗ арисенчи, тӗрлӗ оперӑсенчи хӑйӗн юрламалли пайӗсене вӑл питӗ ҫакӑн пек кӑмӑла каймалла. пурнӑҫласа, юрласа халӑха килӗшекен артист пулса тӑчӗ. Малтан паллашасси вӑл Василипе тӗрлӗ диаспорӑсене, чӑвашсем пурӑнакан диаспорӑсене пӗрле ҫӳресе эпир паллашса, вӑл юрлатчӗ, эп ӗнтӗ хамӑн, хам пӗлнӗ пек, хамӑн ӗҫе тӑваттӑмччӗ, ҫавӑнпа та пек пӗр-пӗрне ҫывӑх туса илтӗмӗр те ӗнтӗ. 1993 ҫултанпа Михаил Дормидонтович Михайлов ячӗпе иртекен фестивале хутшӑнать юрӑҫ. Тӗнче шайӗнчи пултарулӑх лаҫҫи ӑна Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ артистсемпе хутшӑнма, ӑсталӑхне туптама пулӑшать. Уяв каҫӗнче вара Василий Николаевӑн ӗҫтешӗсем Мария Еланова, Маргарита Финогентова, Елена Галкина тата ыттисем те куракана пӗрлехи савӑнӑҫ парнелерӗҫ. Пултарулӑх каҫӗ кашни артистӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ пулӑм. Ҫакӑ тунӑ ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ те, малалла аталанма май паракан хӑват та. Залра лӑк тулли халӑх пулни Василий Николаев ӗҫне пысӑка хуни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Малалла Шупашкарта ӗҫлекен ҫӗрулми 2019 курав пирки хыпар пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.